بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Тахана АллахӀан пурбанца исламан тарихан тептарх керла тептар дӀадоьллур ду вай, исламан тарихан дийцарх керла дийцар дӀадолор ду вай. Амма и дийцар дийца вай дӀадуьйладаллий, дийцарш хӀунда дуьйцуш ду вай, тарих хӀунда юьйцуш ю вай бохуш долу хаттарна жоп лур ду вай. Вай дуьйцур долу дийцарех пайда эцар вай алсам хилийтархьама, вай дуьйцур долу дийцарехь вайн долуш долу хьехамашна а, масалшна а ойла тӀеяхийтар вай чӀогӀа хилийтархьама. Дийцарш дийца аьлла, тарих йийца аьлла, АллахӀа Къуръан чохь амар дина вайга. АллахӀа боху: «فاقصص القصص لعلهم يتفكرون». ХӀай элча, хьалха хилла долу умматийн дийцарш дийца ахь, цара ойла ер йолуш. АллахӀа дина амар ду иза, дийцарш дийца аьлла, тарих йийца аьлла. Къуръан кхозлагӀа долу дакъа тарих ю, дийцарш ду. АллахӀа Къуръан чохьа хьалха хилла долу умматийн дийцарш дийцина вайна, дикачу нехан дийцарш дийцина вайна, вочу нехан дийцарш дийцина вайна, пайхамарийн дийцарш дийцина вайна, пайхамарш харц бинчеран дийцарш дийцина вайна, чӀагӀделла кога а хӀиттина дӀадахана долу умматийн дийцарш дийцина вайна, гӀелделла хӀаллакьхилла дӀадевлла долу умматийн дийцарш дийцина вайна. И ша долу дийцарш сийлахь долу Къуръан чохь ду. КхозлагӀа долу дакъа дийцарш ду, тарих ю Къуръан. Ткъа АллахӀа шен сийлахь долу Къуръанан кхозлагӀа долу дакъа дийцаршца, тарихаца схьакъастийна а долуш, цул тӀаьхьа бусулбанех тарихаца бала ца кхачар, дийцарш дийцарца церан бала ца кхачар, иза хьекъалца догӀуш хӀума дац иза. АллахӀа боху Къуръан чохь: «قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين». ХӀай элча, ахь ала ахь, лаьтта тӀехь лела, шу хьовса а хьовса, хьалха хилла долу умматийн чекхенаш муха хилла, царех дукхахберш мушрик нах ма бара. Лаьтта тӀехь лела, хьалха хилла долу умматийн дахарийн ойла е, церан чекхенийн ойла е, церан дахар а, церан чекхенаш а муха хилла хьовса аьлла, АллахӀа 12-за амар дина вайга Къуръан чохь. Цул сов АллахӀа шен сий долу Къуръан чохь вайна хаа а хаийтина, кху лаьтта букъа тӀехь ша хӀиттийна суннаташ дуй, цӀа хийцалуш доцуш, цӀа телхаш доцуш. Цу суннаташца АллахӀа шен халкъан куьйгалла деш, цу суннаташца АллахӀа хӀара дуьне лелош. АллахӀа боху: «فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا». Хьуна карне карор ма дац АллахӀан суннат хийцалуш, хьуна карне карор ма дац АллахӀан суннат дӀахьевсаш. Цу суннаташкахула вайна хаьа умматаш кога муха хӀуьтту. Цу суннаташкахула вайна хаьа умматаш хӀаллак муха хуьлу, эскарш толам муха боккху, эскарш эша муха оьшу, кӀезиг йолчу тобано йоккхачу тобанна тӀехь толам муха боккху, вайна тӀехӀиттина долу баланех вай хьалха муха девр ду, вайна тӀехӀоьттина долчу халчу хьолех вай кӀелхьара муха девр ду. И массо а белхаш АллахӀа шен къинхетамца кху лаьтта букъа тӀехь чӀагӀдина, дӀахӀиттийна долу суннаташца лелаш ду. Ткъа тарих ешаро, дийцарш дийцаро и суннаташа вайна хьалха дуьллуш долу сурт санна къегина билгалдоккху вайна. И суннаташ гойту вайна тарихо а, дийцарша а. Масалан, АллахӀа боху Къуръан чохь: «كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين». Мел кӀезиг тобано эшийна йоккха тоба АллахӀан пурбанца, АллахӀ собаре болчаьрца ма ву. Иза АллахӀан суннатех цхьа суннат ду иза. Нах цу суннатех цецбовла тарло. Нахана тамашийна хета тарло и суннат. Ала тарло цара, кӀезиг йолуш йолу тобано йоккха тоба эша муха ер ю. Амма вай тарих ешча, гуттара а кӀезиг йолуш йолу муъмин собаре йолуш йолу тобано йоккха йолуш йолу керист АллахӀан Ӏеса йолу тоба эшош карадо вайна. Тарихехь цхьазза тӀе нисбелла, я шозза тӀе нисбелла тӀехбаьлла болх ца карабо вайна иза. Амма тарихан массо а муьршкахь го вайна и болх. Пайхамар заман чохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏаьрбой гӀайрен тӀехь гина вайна иза. Цул тӀаьхьа бусулба нах керистанца дина долу тӀемашкахь гина вайна иза. Цул тӀаьхьа Нуруддин Махьмуд заман чохь, Салахьуддин ал-Айюби заман чохь, ТӀарикъ ибн Зияд, Юсуф ибн Ташфин заманашкахь гина вайна иза. Массо а тарихан муьршкахь гуш болх бу вайна иза. АллахӀа суннатех цхьа суннат ду иза. АллахӀа китаб чуьра, пайхамар суннат чуьра, и суннат, и закон довза а девзина вайна, цул тӀаьхьа вай тарих ешарца и суннат ган а гина вайна, и суннат билгалдаьлла вайна. Массо а умматаш, массо а къаьмнаш шайн тарих сий деш, шайн тариха лерам беш хуьлуш ду. И тарих мух ялахь а, и шайн тарих хаза мел яр йолу хӀума лохуш хуьлу уьш. ХӀунда аьлча царна хаьа дела, тарих иза тӀаьхьа тӀедогӀуш долу чкъуран масал дуй, тӀаьхьа тӀекхуьуш долу чкъуран хьехам буй. Цундела шайн тарих сийсаз ялахь а, эрча ялахь а, боьха ялахь а, и тарих хуьйцу цара, и хаза йой я керла тӀедогӀуш долу чкъуран дӀакховдайо цара. Дуьнен тӀехь массо а умматаш лелош болх бу иза. Дуьнен тӀехь массо а къаьмнаш деш хӀума ду иза. Амма бусулба нах, бусулба нах мичахь бу шайн тарихан? Шайн сийлахь йолу, хаза йолуш йолу тарихан бусулба нах мичахь бу? Вай дийца лерина долу дийцар Шем-мохк схьабаккхаран дийцар ду. Шем-мохк схьабаккхарх лаьцна хӀун хаьа вайна? Шем-мохк схьабаккха бусулба нах бахаран Ӏалашонех лаьцна хӀун хаьа вайна? ХӀунда девлла бусулбанех эскарш Ӏаьрбой гӀайрен тӀера меттах Шем-мохк схьабаккха, я Персой-мохк схьабаккха, я Миср латта схьадаккха, я Къилбаседа Африка латта схьадаккха? ХӀун Ӏалашо йолуш меттах девлла и эскарш? Абу Бакр ас-Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, мила ву иза? Шем-мохк схьабаккха, Персой-махкаца тӀом бан сацам бина волу. Цу заман чохь Шем-мохк Рум пачхьалкхан куьйга кӀелахь хилла бу. Ткъа Абу Бакр ас-Сиддикъи, радияллаху Ӏанху, сацам муха бан белла цу заман чохь уггара а чӀогӀа йолуш йолу пачхьалкхан дуьхьал тӀом бан? Цул хьалха, цу заман чохь шозлагӀа чӀогӀа йолуш йолу Персой пачхьалкхан дуьхьал тӀом бан сацам муха бан белла цуьнга? Цу заман чохь дуьне къуьйсуш лаьтташ хилла йолу уггара а йоккха ши пачхьалкх ю и шиъ. Цу шинний пачхьалкхаца цхьана хан чохь тӀом бан сацам муха бан белла цу къонахчуьнга? Бусулбанех эскарийн меттах довлар муха хилла? Беркате долуш долу Шем лаьтта тӀехь лелла долу тӀемаш хӀун тӀемаш ду? Аджнадин тӀамах лаьцна хӀун хаьа вайна? Бисан тӀамах лаьцна хӀун хаьа вайна? Ярмук тӀамах лаьцна хӀун хаьа вайна? Къудс-гӀала схьаяккхар, Димашкъ, Хьимс, Хьалаб-гӀала, кхин йолуш йолу Шем гӀаланаш схьаяхарх лаьцна хӀун хаьа вайна? И ша долу дийцарш чӀогӀа коьртера дийцарш ду уьш. Нагахь сийлаллий, толамий вай кхача лууш далахь, и дийцарш ца хиъча, вай цу толамий, цу сийлаллий кхочур доцуш. Абу Бакр ас-Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, ша муха къонах хилла иза? Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Халид ибн ал-Валид, Абу Ӏубайдат ибн ал-Джаррахь, Шурахьбил ибн Хьасана, Язид ибн Аби Суфьян, Ӏамр ибн Абил Ӏас, бусулбанех тӀеман куьйгалхой, муьлш бу уьш? Церан дахар муха хилла? Шем-мохк схьабоккхуш цара лелийна долу некъаш хӀун некъаш ду? Цул сов, толамин бахьанаш муьлхарш ду? Эшаман бахьанаш муьлхарш ду? Шаьш кӀезиг боллушехь бусулбачу нахе толам муха баккхабелла? Инзаре дукха долуш долу Рум эскаршна тӀехь шен чӀогӀа болуш болу ницкъаца гӀараяьлла йолу, тӀемаш дарехь шен еха йолуш йолу тарихаца гӀараяьлла йолу Рум пачхьалкхан тӀехь толам муха баккхабелла цаьрга? Нагахь бусулба нахана цхьана тӀамехь эшам хиллехь, и эшам хӀунда хилла царна? ХӀун бахьана долуш эшаме кхаьчна уьш? И шадерг хаархьама, и шадерг довзархьама йоьшуш ю вай тарих. Ткъа къаьсттина Шем-мохк схьабаккхаран дийцар хӀунда дуьйцуш ду вай? Бусулбанехан тарихан тептарех и тептар дӀа хӀунда достуш ду вай? Уггаре хьалха Шем-мохк схьабаккхаран дийцар, Шем-мохк схьабаккхаран тарих хӀокху доллу дуьненна а Фалестин латта бусулбанех латта хилар гойтуш долу бакъонан кехат ду иза. Фалестин латта бусулбанех латта ду хӀунда боху вай? И кхетам, и ойла хӀунда яржош ю вай? Фалестин латтана тӀехь Аксо маьждиг хилар бахьана долуш бохуш ду вай иза? Кхидолуш долу керстанех махкаш, Франци-мохк, Германи, Бельги, уьш бусулбанех латтанаш ду хӀунда ца боху вай? Къаьсттина Фалестин латта и бусулбанех латта ду хӀунда боху вай? Нагахь Аксо маьждиг цу латта тӀехь хилар бахьана долуш и бусулба латта ду вай бохуш далахь, тӀаккха ма кӀезиг ду-кх бусулбанех латтанаш. Маккай, Мадинай, Къудс-гӀалий бай, ма ца хуьлу тӀаккха бусулбанех латтанаш. Бусулбанех тарихехь и латтанаш схьакъастош йолу цхьа билгалонаш бахьана долуш вай и бохуш далахь. Амма бусулбанех латтанаш кхин а шуьйра ма ду, кхин а даккхий ма ду. Исламаца схьа мел даьккхина долу латта, иза бусулбанех латта ду иза. Исламан латта ду иза. Цхьа кӀезиг йолу хан чохь бай, цигахь бусулба нах ца Ӏийнехь а, цхьа кӀезиг йолу хан чохь бай, цигахь ислам дин ца лаьттинехь а, цул тӀаьхьа и латта керстанаха схьадаккхахь, и латта керстанех кара додахь, бусулбачу нахана тӀехь декхар ду и латта юхадерзадар. Юханехьа исламан куьйга кӀел и латта даладар декхар ду бусулбачу нахана тӀехь. Цундела боху вай, Филистин латта бусулбачу нехан латта ду. Бусулба наха исламаца схьадаьстина латта и долу дела. Ткъа Шем-мохк схьабаккхаран дийцаро, Шем тарихо бусулба наха исламаца и латта схьадаьстина хилар гойту вайна. И латта исламаца бусулбачу наха схьадаьккхина хилар хоуьйту вайна. Цундела Шем-мохк схьабаккхаран дийцар Филистин латта бусулба нехан хилар гойтуш долу бакъонан кехат ду, документ ду. ШозлагӀа долу бахьана, Шем-мохк схьабаккхаран дийцарехь вай шегара масал эца дезаш долу чкъор девза вайна. Асхьабин а, табиӀин а чкъор девза вайна. Шем-мохк схьабаьккхинарш уьш ша асхьабаш бу, табиӀинаш бу. Асхьабаш уьш пайхамар заманахь баьхнарш бу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамарера дин схьа а эцна, пайхамарера дин Ӏама а дина, цул тӀаьхьа нахана юккъехьа и дин даржийнарш бу уьш. Ткъа табиӀунаш асхьабашкара дин Ӏамийнарш бу. Нахеха уггара а дика нах бу уьш. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «خير الناس قرني، ثم الذين يلونهم، ثم الذين يلونهم». Нахех уггара а диканаш сан бӀешар чохь берш бу. Цул тӀаьхьа царна тӀаьхьа богӀуш берш бу, цул тӀаьхьа царна тӀаьхьа богӀуш берш бу. Шем-мохк схьабаккхаран дийцарехь и сийлахь долу чкъор девза вайна. Вай шайгара масал эца дезаш болу и къонахий бевза вайна. Ткъа и къонахий хестош, церан дозалла, сийлалла дуьйцуш пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккха а хьадисаш ду. Цул сова бусулбачу нехан динех цхьа дакъа девза вайна Шем-мохк схьабаккхаран дийцарехь. Шем-мохк схьабаккхаран дийцар бусулба нехан динех цхьа дакъа ду. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا». Соьл тӀаьхьа шух ваьхначунна дуккха а барт бацарш, къовсамаш гур бу. «فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي». И барт бацарш, и къовсамаш шайна гича, сан суннат леладелаш. Суна тӀаьхьа богӀур болу нийсачу некъахь лелаш хила болу, бакъ болуш болу халифийн суннат леладелаш. «عضوا عليها بالنواجذ». Шайн кхелашций и суннат схьалацалаш, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Нийса болуш болу, бакъ болуш болу халифийн суннат ислам динех цхьа дакъа ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, церан суннат леладе аьлла вайга. Ткъа нийса болуш болу, бакъ болуш болу халифаш уьш ша Абу Бакр, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали ву, радияллаху Ӏанхум. Церан суннат бусулба динех цхьа дакъа ду. Ткъа и суннат вай муха лелор ду? Вай кхелашций и суннат вай схьа муха лоцур ду, и суннат вайн девзаш ца хилча? Цундела Шем-мохк схьабаккхаран дийцар ислам динех цхьа дакъа ду. Цу сийлахь болчу къонахийн дахар довзар ду. Къуръанца а, цӀена долуш долу пайхамар суннатца а хӀокху дуьненна куьйгалла дина болу. КхозлагӀа долу бахьана, вайн массарна а хууш ду тахана Шем-махкахь лаьтташ долу хьал, Филистин-махкахь долуш долу хьал. Филистин-мохк 48-гӀа шарахь дуьйна жуьгтийн керахь бу. Цул хьалха 17-гӀа шарахь дуьйна Англи керахь хилла и мохк. 48-гӀа шарахь жуьгташка цара и дӀабаллалц. Ткъа вайна тӀебеана болу цу баланех хьалха муха девр ду вай? Вайна тӀехь лаьтташ долу и тиша хьал хийца муха хуьйцур ду вай? Тарих ешча вайна го, цу заман чохь бусулба нах шаьш кӀезиг боллушехь, цу заман чохь уггара а чӀогӀа хилла йолу Рум пачхьалкхера Шем латта схьадоккхуш. Муха даккхаделла бусулба нахе шаьш кӀезиг боллушехь оццул чӀогӀа йолуш йолу Рум пачхьалкхера Шем латта схьа? Тахана бусулба нах шайна тӀебеана болу баланех хьалха бохур долу бахьанаш, уьш ша цу заман чохь асхьабаша а, табиӀинаша а цу заман чохь уггара а чӀогӀа хилла йолу Рум пачхьалкхера Шем латта схьадоккхуш лелийна хилла долу бахьанаш ду. Цу заман чохь цара лелийна хилла долу бахьанаш тахана вай заман чохь вай лелийча, вайна тӀебеана болу баланех хьалхадовлур ду вай, вайна тӀехӀоьттина долу тиша хьал хийцадалур ду вайга. Тарих иза бакъ болуш болу бахам бу, йоккха хазна ю тарих. ХӀокху дуьнен тӀехь болуш болу хьекъал долуш болу нахана тарих мах хаа а хаьа. Уьш бусулба бацахь а, цхьа тамашийна масалш хьахор ду вай. Керист наха тарих мах мел хадабо вайна гойтуш долу, вайна хета тарло тарихехь вайна хуьлуш долу масалш деккъа цӀена дин агӀор ду аьлла. Амма тарихехь вайна хуьлуш долу масалш дуьненан агӀор ду, цул сов тӀеман агӀор масалш гойту вайна тарихо. Дуккха а бӀешераш девллачул тӀаьхьа а цхьаьна наха цу масалшкара пайданаш а оьцуш. Дуьне хийцаделлехь а, тӀеман гӀирсаш хийцабеллехь а, амма стратегиш цхьаъ ю, ойла яран некъаш цхьаъ ду, бусулба нах шайна тӀехӀуьттуш долу баланех хьалха бохур долу бахьанаш цхьаъ ду. Ядин бохуш волу жуьгтийн эскаран куьйгалхочо боху, 48-гӀа шарахь Мисрера эскар шаьш муха эшадира дуьйцуш боху цо. Салахьуддин ал-Айюби, рахьимахуллахӀ, тарих ешнера ас боху цо. Салахьуддин ал-Айюбис Фалестин схьайоккхуш лелийна хилла долу некъаш Ӏамийнера ас. Салахьуддин ал-Айюби тарихех пайда ийцира ша боху цо, Мисрера деана долу эскаран дуьхьал тӀом беш. Цу тӀамехь Мисрера эскар эша а дина цара. Эдмунд Алленби бохуш волу Англи эскарин куьйгалхочо дуьйцу, 17-гӀа шарахь Фалестин латта схьадаккха ша вахале, Тухьутмус ас-Салис олуш волчуьнан тарих ешнера ша боху цо. Тухьутмус ас-Салис иза ФирӀавн ву. Цул тӀаьхьа массо а хӀума хийца ма делла. ФирӀавн заман чохь хилла долу хӀуманех цхьа хӀума ма дац вай заман чохь дисина. Тахана нах танканашца, кеманашца, яккхий тоьпашца, кегий тоьпашца тӀемаш деш ма ду. Амма хьал иштта доллушехь, Эдмунд Алленби бохуш волчо ФирӀавн тарих ешна-кх цо. Тухьутмус ас-Салис олуш волу и ФирӀавна Филистин латта схьадаккха муха вахана хьаьжна иза. Иштта Маджидду олуш йолу гӀаланех лаьцна дешна цо. Цул тӀаьхьа шен йозанашкахь яздо цо, Маджидду олуш йолу гӀала схьалаьцначуьнга, и некъ схьалаьцначуьнга Филистин латта схьадаккхалур ду олий. Ша ешна йолу тарихех цунна пайда боккха баьллехь а, кӀезиг баьллехь а, и тарих еша дагадеана цунна. Оцу тарихан лакхара мах хадийна цо, Миср тарих ешна цо, исламан тарих ешна цо, Филистин латта схьадоккхуш, шел хьалха хиллачаьргара масал эцархьама. Мао Цзэдун олуш волу Китай гӀараваьлла волу куьйгалхочуьнан къамел тасаделла цхьана Ӏаьрбой баьччанца. Аьлла цо Ӏаьрбой баьччанга: «Филистин латта схьа муха даккха дохку шу? Шайн эскарийн дог-ойла тенца аййо аш, шайн эскар карзах тенца доккху аш?» аьлла. ТӀаккха Ӏаьрбой баьччано аьлла: «Филистин вай латта ду, вай дай баьхна латта ду, Ӏаьрбой латта ду», бохуша, иштта цу кепара долу къамелашца тхайн эскарш карзах доху оха, церан дог-ойла иштта аййо оха, аьлла цо. ТӀаккха Мао Цзэдун бохуш волчо аьлла цуьнга: «ГӀалат девлла шу. Шайн эскарийн дог-ойла ялсамане юьйцуш айа еза аш, ялсамане юьйцуш уьш карзах баха беза аш», аьлла цо. Дела вац аьлла, тешар долуш стаг ву иза. Дела вац аьлла, кхетам болуш стаг ву иза. ТӀаккха Ӏаьрбой баьчча цо цу кепара къамел дича чӀогӀа цецваьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа аьлла Мао Цзэдун бохуш волчо: «Исламан тарих ешна ас. Цхьанний тӀамехьа ялсаманица эс шайн эскарш карзахдаьхчий бай, ялсаманица эс шайн эскарийн дог-ойла айичий бай, толам баьккхина нах дац шу. Амма кхидолуш долу хӀуманаш дийца шу девлча, дуьненан хӀуманашца эс шайн дог-ойла айича, национализм юьйцуш эс шайн дог-ойла айича, оьшуш нах ду шу гуттара а», аьлла цо. Мао Цзэдун бохуш волу и Китай куьйгалхочо исламан тарихаца бала а кхаьчна, и тарих ешна цо. Бусулба нах толам маца боккху а, царна эшам маца хуьлу а хиъна цунна. Амма дуккха а, дуккха а бусулба нах бу тахана шайн тарихан букъ тоьхна, шайн тарихаца бала ца кхочуш. Цул сов бусулбанех махкаш паргӀат даха дохку тхо аьлла, байракхаш айинарш цхьаьна. Ислам дин пайда бан арабевлларш цхьаьна. Бусулбанех мохк паргӀат муха боккхур бу къонахчо, шел хьалха дӀабаханчара бусулбанех махкаш паргӀат муха даьхна, цунна хууш ца хилча. Бусулба дин керист нахех лар муха дер ду къонахчо, шел хьалха дӀабаханчара бусулба дин керист нахех лар муха дина хууш цунна ца хилча. Роммель Эрвин олуш волу немцойн эскарийн куьйгалхо Халид ибн ал-Валид, радияллаху Ӏанху, тарих юьхьенца чекхъяллалца ешна хилла цо. Халид стратегех а, Халид ойла яран некъех а хаза нехан санна чӀогӀа пайда эцна а хилла цо. Дуккха а шен тӀемашкахь толамаш даьхна цу куьйгалхочо. Халида гуттара а шен тӀемашкахь лелош хилла долу цхьа хӀума цо лелор бахьана долуш. Халид, радияллаху Ӏанху, шен массо а тӀемашкахь, шен эскаран уггара а хьалхарчу магӀарехь хуьлуш хилла иза. МостагӀчун магӀаршкахь долу кхачам бацарш лохуш, мостагӀчун магӀаршкахь долу сакхташ, гӀалаташ лохуш, ткъа церан гӀалаташ, кхачам бацарш шена гучудевлча, уггара а сиха йолуш йолу хан чохьа шена пайдехьа хьовзош хилла цо уьш. Иштта и немцойн эскарийн куьйгалхо а хилла, шен тӀемашкахьа уггара а хьалхара йолуш йолу танкан чохь хуьлуш. Кхерам цунна алсам балахь а, амма толам баккхарна герга ву иза. Ал-Ӏаламайн олуш болу шен гӀарабаьлла болу тӀамехьа юьхьенца Англи эскаршна тӀехь толам баьккхина цо. Амма Халида, радияллаху Ӏанху, мел лелош хилларг, Халида мел деш хилларг цуьнга дан ца делла. Халид гуттара а шен тӀемашкахьа шен букъ ларбеш хилла, шена догӀуш долу гӀо лардеш хилла иза. Амма цу немцойн куьйгалхочуьнга шен букъ лар ца бан белла, шена догӀуш долу гӀо лар ца дан делла цуьнга. Цундела Ал-Ӏаламайн олуш болу тӀамехьа эшна иза. Нагахь Халид, радияллаху Ӏанху, мел деш хилларг цуьнга дан деллехьара, Халида мел лелийнарг цуьнга леладеллехьара, цу тӀамехьа толам баьккхина хир бара цо. Иштта тарих бакъ болуш болу бахам бу, хьекъал долуш болу нахана цуьнан мах хаа а хаьа, шаьш керист балахь а. Тарих иза тоьллачара язъеш ю, ткъа бусулбанех тарих вайна ишколашкахь хьоьхуш йолу, институташкахь вайна хьоьхуш йолу, керистанех куьйга кӀелахь долуш долу хаамийн гӀирсашкахула вайна хьоьхуш йолу, иза Англино, Францино гӀазкхаша язйина йолу тарих ю. Дуккха а хан чохь бусулбанех махкаш куьйга кӀелла а доьхкина, Ӏийна болу цу керист наха язйина йолу тарих ю иза. Я церан гӀоьнчаш, церан накъосташ язйина ю иза. Бусулбанех тарих хийцина цара, бех йина цара, эрча яьккхина цара бусулбанех тарих. Дуккха а бусулба нах цара язйина йолу тарих ешча, и боккъалла а шен тарих ю моьттуш, эхь хеташ, ийза а луш. Цара вайна язйина йолу тарихехь вайна хӀумма а ца карадо, ямартлонаш, тешнабехкаш, хӀилланаш доцурш. Мичахь ю вайна хьоьхуш вай бакъ йолуш йолу тарих, Шем мохк схьабаккхаран дийцар, Персойн мохк схьабаккхаран дийцар, Юккъера Ази схьаяккхаран дийцар, Къилбаседа Африка схьаяккхаран дийцар, Андалус мохк схьабаккхаран дийцар, иштта бусулбанех тарихан муьрех кхидолуш долу муьрш, мичахь ду вайна уьш хьоьхуш? Вайна масаллех, хьехамех хьал юьзна йолуш йолу вай тарих мичахь ю вайна хьоьхуш? Мичахь ю бусулбанех политикан тарих, экономикан тарих, Ӏилман тарих, гӀиллакхийн тарих? Мичахь ду бусулба нах адам кхиоран дийцар, исламан уммат кхиоран дийцар ца боху вай, Адам бусулба нах кхиоран дийцар мичахь ду? И ша долу дийцарш вайна гур дац, хӀунда аьлча тарих тоьллачара язъеш ю, ткъа тахана тоьлларш керист нах бу. Вай тарих бехъеш, эрча йоккхуш, сийсаз йоккхуш цу керист нах къахьоьгуш хиларе терра, шайн тарих хазъеш, кечъеш къахьоьгуш бу уьш. Дуккха а музейш ю цара дӀайостуш, шайн тарих юьйцуш, шайн тарих яржош. Ткъа цу кепара йолу музейш мичахь ю бусулбанех тарих юьйцуш, бусулбанех тарих яржош? Бусулбачу наха чӀогӀа дӀатесна шайн тарих. Шайн тарихехь чӀогӀа мало йина цара. Цу керист наха шайн куьйгашца вайна язйина йолу, шайн вайца йолуш йолу хьагӀ гучуйоккхуш ислам динца шайн болуш болу цабезам гучубоккхуш йолу тарихех тешар дӀадаккха деза вай. Бакъ йолуш йолу исламан тарих лаха еза вай. Бакъ йолуш йолу исламан тарих Ӏамо а, яржо а еза вай. АллахӀ пурбанца тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисашкахь Шем-мохк схьабаккхаран дийцар дуьйцур ду вай. Шем-мохк схьабоккхуш асхьабаша а, табиӀинаша а хьегна долу къа а хьехор ду вай. Шем-мохк схьабоккхуш цара лелийна долу некъаш, цара лелийна долу бахьанаш хьехор ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.